Selamat datang di UPTD Puskesmas Oka, Kecamatan Larangtuka, Kabupaten Flores Timur, Provinsi Nusa Tenggara Timur. Berikut adalah cara menerapkan etika batuk dan bersin. Pada saat batuk, jangan menggunakan telapak tangan atau tanpa penghalang. Selalu sediakan masker saat batuk atau bersin dan gunakan masker tersebut saat Anda batuk atau bersin. Jika tidak ada masker, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan atas bagian dalam. Selain itu, kita juga bisa menggunakan tisu saat batuk atau bersin. Setelah itu, buang tisu bekas tersebut ke tempat sampah. Selanjutnya, cuci tangan dengan 6 langkah. Terapkan etika batuk dan bersin untuk melindungi diri sendiri dan orang lain. Terima kasih.